on siis selle punkri siis sisse lasin. Lasin sisse ja hästi see kaamera siin valgustab seda veel. Siin on kiitavad läbi mädanend. Siin on lõpult on need rohkem rakend. Ega siin suht näha ei ole midagi, et üksid meetrised seinad. Paegi vist laotud. Siin on vist kunagi terast alad olnud. Ei saa aru ka. Ikka puit. Puit on läbi mõdane kõik. See on ventilatsiooni auk. See läheb siit uue katusele. Jokka. Lõeb see lagi. Lagi on siis nii paksus, et paistab. No mingi meeter ja natukene võib olla peale. Ilmselt on see tehtud siis niimoodi, et kartulikotid liiva täis ja pärast liiv siis välja veetas. Koti muster on näha. Sada aastat ei ole seda ebitanud. Üles tagasi. Siin on kunagi mingi kaeliku liin. See, mis sellest. Sõtme selline üle. Tegin kongi seest puhtus. Korda. Reisid kongi otsus ei ole kinni. Nii siit on näha siin. Ventilatsiooni avada. 20x20 cm. Andes juba.